السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün Yüce Allah'ın lütfuyla Hollanda Ahmediye Cemaati'nin Jalsa Salana Seyyidlik toplantısı başlamaktadır ve birkaç yıl sonra Allah-u Teala bana güç verdi. Ben de bu jalsanıza katılıyorum. Geçen birkaç seneden beri Amir Bey bana ricada bulunmaya devam etti. Fakat diğer cemaat meşguliyetlerinden dolayı istediğime rağmen ben katılamamıştım. Her neyse bugün Allah-u Teala'nın lütfudur. Bana bugün bu jalsaya katılmamı bana nasip etti Yüce Allah. Geçen birkaç senede de Hollanda cemaati sayısında çok çoğalma olmuştur. 1/3 kesinlikle çoğalma olmuştur. Birçok kimse Pakistan'dan hicret ederek buraya geldiler. Yani bazı kimseler dahi cemaate katıldılar. Her neyse dünyanın diğer cemaatleri gibi Hollanda cemaati dahi kendi gelenekleri bakımından ilerlemektedir. İmkanları bakımından literatürün dahi daha iyi bir şekilde yayınlanmaktadır. Yeni merkezler ve camiler, cami dahi cemaate nasip oldu. Ben daha şimdiye kadar görmedim fakat insanlardan Almera'nın cemaatinin, mescidinin, caminin güzelliğini duydum. Güzel bir cami yapmışsınız. İnşallah Teala gelecek hafta onun başlangıcı olacaktır. Geleneksel olarak açılışını yapacağım. Tabi orada namaz kılınıyor olacak. Fakat daima hatırınızda olsun. Bu çoğalma sayınızda yahut merkez kurmanız yahut cami yapmak, onların gayelerini tamamlandığı zaman faydalı olur. Onun için burada yaşayan her Ahmedi Müslüman kendisini muhasebe etmeli. Şuna ihtiyacı vardır ki baksın ve görsün, arasın. Hangi gayelerdir ki biz onları Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine gelerek tamamlamalıyız. Söylediğim gibi geçen birkaç seneden beri birçok Ahmedi hicret ederek buraya geldiler ve burada cemaatin sayısında dahi çoğalma olmuştur. Niye hicret ederek buraya geldiler? Şu bakımdan özellikle Pakistan'da Ahmedi Müslümanları
din hürriyeti verilmiyor. Din adı altında Ahmedilere eziyet edilmektedir. Onların hakları gasp edilmektedir. Onun için ki onlar zamanın imamını kabul ettiler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarına göre, gaybi haberine göre kabul ettiler. Allah-u Teala'nın ismini anmak ve onun ibadetini yapmak dahi yasak edilmiştir Ahmediler üzerine. Ki biz Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gerçek aşığı, sevgilisinin biyetine niye geldik? Cami yapmak bir yana, kendi üyelerimizin terbiyeleri için celsa yapmak yahut içtima yapmak dahi yasak edilmiştir. Hatta evlerde dahi yasaya göre biz namaz kılamıyoruz. Kurban bayramında hayvanları kesemiyoruz. Çünkü yasa müsait değil. Duruşmalar açılıyor. Ve şu bakımdan dahi sözde ulemalar ve onların uşaklarının hisleri rencide oluyor. Bu durumda birçok Ahmedi Pakistan'dan hicret ederek diğer ülkelere ki orada din hürriyeti vardır, oraya gidiyorlar. Hicret ettiler. Aranızdan ki birçok hicret ederek buraya geldiniz. Burada din hürriyetiniz vardır ve mal ve toplum bakımından durumlarınızı iyileştirme imkanınız dahi vardır. İktisadi bakımdan. Onun için her Ahmedi bu yasaklardan kurtularak hayat geçiriyor. Pakistan'daki yasaklardan özellikle şu bakımdan eskisinden daha fazla Allah-u Teala'ya şükür etmesi lazım. Ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın biyetine girmenin hakkını vermeye tam olarak çalışması lazım. Manevi, bilgisel ve ahlak durumunu daha da iyileştirmeye çalışması lazım. Yalnız bu kadarla yetinmemeliyiz. Mutlu olmamalıyız ki biz hürüz, serbestiz. Ve öyle bir yasak yoktur ki bizi kendi dinimize göre amel etmeyi bize yasak etsin. Eğer bizim amelimiz Allah-u Teala'nın buyruklarına göre değil ise, eğer biz kendi içimizde temiz değişiklikler eskisinden daha fazla onları yaratmaya çalışmadıysak, ve Allah ve onun Resulü'nün sevgisini belli etmek eskisinden daha fazla belli olmuyorsa, o zaman bu serbestliğin, bu hürriyetin anlamı ne? Bu toplantılara katılmanın faydası ne? Bu camilerin yapımının anlamı ne? Gerçek fayda. Bu hürriyetin biz buna istifade edeceğiz ki biyetin hakkını eda ettiğimiz zaman vaat edilen Mesih Aleyhisselam bu celsaların yapılışının ilanını Allah-u Teala'dan izin alarak ilan ettiydi. Ve şu gayeyle yaptı ki bu celsalar yüzünden aramızda temiz değişiklikler olsun. Biz dinimizi dünyadan daha üstün tutanlar olalım ve onun tam idrakı, bilgisine sahip olalım. Biz Yüce Allah'ın ve onun Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini kalplerimizde yaratalım. Kendi manevi, ahlaki ve bilgisel durumlarımızı daha da düzelten olalım ve onun için her çeşit çaba sarf edelim. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde celsanın gayelerini beyan ederek şöyle buyuruyor:
ve biatlerine gelenlere nasihat ediyor ve diyor ki bütün ihlas sahibi kimseler, biat silsileme girenler, bana biat edenlere belli olsun ki biat yapmaktan gaye şudur ki dünyanın sevgisi soğusun ve Mevlamızın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi kalpte üstün çıksın ve öyle inkita durumu nasip olsun ki ahiret yolculuğu mekruh olmasın kendisinin gözünde. Açıktır bu buyruk. Benim biatime girdikten sonra yalnız sözlü olarak kalmayın. Muhlisinlerin arasına girin. İhlas ve vefada ilerleme olabilir. Ne zaman ki Allah ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi bütün sevgilerden daha fazla olsun. Onun için biat şartlarında dahi bu şart koymuştur Mesih Muhammed Aleyhisselam. Kâlullah ve kâlur Resulü her muamelede desturul amel yapacak biat eden. Yüce Allah ve onun Resulü'nün her sözünü her muamelede rahnumay yapılabilir. Ne zaman ki gerçek sevgi olursa onun için bu toplantılar şu gayeyle yapılıyor ki sık sık bize hatırlatma olsun bunun ki bizim biatimizin gayesi nedir? Bu küçük bir şey değildir ki dünya sevgisi tamamen çıkmış olsun ve Allah onun Resulü'nün sevgisi üstün çıksın. Onun için tam çaba sarf etmek lazım. Ve biz biat sözleşmesini yaptık. Bu çaba sarf etmeliyiz ve yapmalıyız da. Dünyadaki işlerimizi, ibadetlerimiz için feda etmeliyiz. Dünyadaki meşguliyetlerimizi Allah-u Teala'nın hakkını eda etmek için feda etmeye mecburuz. Bizi Allah-u Teala'ya yaklaşmaktan mani olan şeyden korunmalıyız, uzak durmalıyız. Eğer bizim işlerimiz, bizim ticaretlerimiz Allah-u Teala'nın hakkını vermekten bize mani oluyorsa o zaman vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinde kalmak için bu kötülüklerden kendimizi korumalıyız. Bu engelleri uzaklaştırmalıyız. Aynı şekilde eğer bizim bencilliğimiz, bizim sözdeki, dünyadaki onurlarımız ve şöhretlerimiz, bizim bencil düşüncelerimiz ve amellerimiz kul hakkını eda etmeye mani oluyorsa bu dahi Allah-u Teala'nın buyruğuna karşıdır. Kul hakkını eda etme emrini dahi Allah vermiştir. Ve böyle itaatsizlik yaparakla biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cemaatinde kalma gayesini tamamlayamayız. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dikkatimizi çektiği başka bir konu şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı sevgi açtı Mesih Muhammed Aleyhisselam. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmek, onun sevgisi bütün insanlardan olan sevgisinden daha fazla olmalı, onlardan üstün çıkmalı. Çünkü Allah-u Teala'ya şimdi yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla ulaşılabilir. Kendisinin buyruklarına göre amel ederek ve kendi sünnetine göre amel ederek ancak Allah-u Teala'ya ulaşılabilir. Duaların kabul edilişi ve hayırlı sonuç olmanın vesilesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir şimdi artık ancak. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Bakın Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Kul in kuntum tuhibbun Allah'a fattabi'uni
yuhibbukumullahu. Yani de ki ey insanlar, eğer Allah-u Teala'yı seviyorsanız bana tabi olun. Bu durumda o dahi sizi sevecektir. Allah-u Teala dahi sizi sevecek. Siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olduğunuz zaman, onun sünnetine amel ettiğiniz zaman, onun buyruklarına göre amel ettiğiniz zaman, Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle buyuruyor: Allah-u Teala'nın sevgilisi olmak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmak bir tek yoldur. Şimdi başka bir yol yoktur ki sizi Allah-u Teala ile birleştirsin. İnsanın gayesi yalnız vahid la şerik tek Allah'ı aramak olmalı. Biz tek Allah'ı aramalıyız. Gaye yalnız bu olmalı. Başka bir şey aramamalıyız. Allah-u Teala'nın önünde onu getirmemeliyiz. Dedi ki şirk ve bidattan içtinab etmeliyiz. Gelenekler ve hava ve heves bunlara tabi olmamalıyız. Bakınız, ben tekrar söylüyorum diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek yolu dışında başka bir şekilde insan başarıya ulaşamaz. Diyor ki bizim yalnız bir geleneğimiz var. Bir tek Kur'an-ı Kerim o Resul'e indi. Resul vardır. Ki ona tabi olmak ile biz Allah'ı bulabiliriz. Unutmayınız. Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna tabi olmak, namaz ve oruç vesaire gelenek yollar dışında Allah-u Teala'nın lütuflarını, bereketlerin kapısını açmanın başka bir anahtarı yoktur. Bir tek yol budur. Başka bir yol yoktur. Onun için bu bereketleri elde etmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı sevgi olmalı ve bu sevgi yüzünden kendisinin sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarına göre amel etmek dahi gereklidir. Eğer bu değil ise o zaman Mesih Muhammed Aleyhisselam açıkladı ki benim biyetimin dahi bir faydası yoktur. Sizin bu toplantılara katılmanız dahi faydasızdır. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki ben Allah-u Teala'nın o sevgilisinin aşığıyım. Onu seven birisiyim. Eğer benim biyetimde kalmak istiyorsanız lazimen benim sevgilimi sevmelisiniz. Sonra dedi ki kendi aranızda inkita durumu yaratın. Yani öyle bir durumu yaratın ki dünyanın boş işlerinden ve parlaklarından sizi ayırsın. Sizin her ameliniz Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarına tabi olmalı. Şüphesiz dünyayı kazanmak ve dünyanın işleri ve çalışmak bu haram değil, yasak değil. Allah-u Teala buyurmuştur, bunların buyruğunu o vermiştir. Sehab-ı Rıdvanullahi aleyhim bu işleri yapıyorlardı. Onlar da hiç çalışıyorlardı. Ticaretleri vardı. Büyük onların işleri vardı. Onlar milyonlarca paranın alışverişini yapıyorlardı. Ve o kadar paraya sahip idiler. Fakat Allah ve onun Resulünün sevgisi onlar üzerinde üstün idi ve daima istiyorlardı ki biz Allah'ın ibadetinin hakkını vermeliyiz ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarına tabi dahi olmalıyız. Onlar istiyorlardı ki öyle bir iş yapmayalım ki bizim sevgilimiz bize gücensin. Ben hutbelerde eshablardan bahsediyorum. Birçok eshabın örneğini verdim. Nasıl ibadetleri vardı? Nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in itaati hangi derecedeydi? Onların sevgileri nasıl idi Resulullah için? Onlar istiyorlardı ki öyle bir iş yapmayalım ki bizim sevgilimiz bize gücensin.
Onun için bizim zihnimizde dahi bu olmalı. Bütün dünyadaki meşguliyetlerimize rağmen biz Allah ve onun Resulü'nün sevgisinde azalma izin vermemeliyiz ve mümkün olduğu kadar bunun için Allah ve onun Resulü'nün buyruklarına göre amel etmeye çalışmalıyız. Ve kendi durumlarımızı iyileştirmek için ve jalsanın, toplantının manevi durumdan istifade etmek için, ameli durumda iyileşme yapmak için yalnız bu gayeyle bu 3 gün burada toplandık. Daima aklımızda olsun ve bizim düşüncemiz dahi bu olsun. Burada 3 gün toplanmanın anlamı ne? Yalnız bu ki bu manevi durumdan istifade edelim. Ameli durumu iyileştirelim ve kendi kötülüklerimizi uzaklaştıralım. Zikr-i ilahi ve istiğfar eyleyelim ibadetlerle birlikte. Eğer böyle bir düşüncemiz yoksa o zaman toplantıya gelmemiz faydasızdır. Akıllılık budur ki bu 3 günü bir terbiye kampı olarak görelim. Ve ameli durumlarımızda var olan eksiklikler oluyor bazen. Bir insan bir durumdan dışarı çıkınca onları uzaklaştırmaya çalışmalıyız. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam bir yerde jalsanın faydalarından bahsederek şöyle buyuruyor. Mümkün olduğu kadar bütün dostlar yalnız Allah için manevi sözleri dinlemek için, duaya katılmak için bu günlerde gelmelidirler. Ve bu toplantıda öyle hakaik ve marifetle beyan edilecek ki iman, yakin, marifeti çoğaltan olacaklardır. Onlar gereklidir. Onun için jalsanın gayesi iman ve yakinde daha ileri adım atmaktır. Marifette ilerlemektir. Buyurdu ki Mesih Maud Aleyhisselam bir yerde bir seferinde bu dünyadaki fuarlar gibi değildir ki biz toplandık ve gürültü yaptık ve sayımızı gösterdik. Gaye bu değil. Jalsaya katılmanın her insan üyesi, ister erkek olsun, ister kadın olsun, ister genç olsun, ister yaşlı olsun, buna dikkat etmeli. Onun imanı ve yakini ve marifeti çoğalsın ki Allah ve onun Resulü'nün sevgisinde çoğalma olsun. İman ve yakin çoğalır. O zaman ancak Allah ve onun sevgisi çoğalıyor. Allah-u Teala'nın makamı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını biz tanımıyoruz. Eğer Allah-u Teala'nın biz inanmıyorsak o zaman nasıl ilerleme olabilir? Bu marifette ileri adım atmakla ilerleme olacak imanda. Onun için şöyle düşünmemeliyiz ki biz yalnız fuar için buraya toplandık ve oradan buradan bahsederek zamanımızı geçirelim ve geri gidelim. Eğer düşünce bu ise o zaman söylediğim gibi, daha önce de söylediğim gibi celseye gelmek faydasızdır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam iyilikleri yapma dikkatimizi çekerek ki arada böyle dahi vardır bu Allah'ın hakları ve Allah-u Teala kullarının hakları bu iyilikler dahi vardır. Diyor ki iyiliği yalnız şu gayle yapmalıyız ki Allah-u Teala razı olsun bizden ve onun rızası eli bize geçsin ve onun buyruğuna göre amel edelim. Sevap olsun yahut olmasın buna bakmamalıyız. Gerçek sevginin felsefesi budur. Allah-u Teala'nın sevgisi istiyor ki biz onun buyruklarına göre amel edelim. Ki ibadetler dahi onun kapsamındadır. Allah-u Teala'nın kullarının hakları dahi vardır bunun kapsamında. Ve bu yalnız bu gayle yapmamalıyız bunlara göre ki buna mukabil Allah Teala bize mükafat verecek. Sevabı nail olacağız. Evet Allah-u Teala eğer iyi bir
bir ameli mükafatsız bırakmaz. Mutlaka mükafat verir. Gerçek imanın şartı budur buyurduğu gibi. Yalnız şu gayle iyilik yapmamalıyız ki bir şey elimize geçsin. Yalnız şu gayle yapmalıyız ki Rabbimizin emridir ki bu iyilikleri yapın. Şöyle diyor, iman kamil olar ki bu vesvese ortadan kalkmış olsun. Ancak o zaman tamam tanıyor bir şey elimize geçecek mi geçmeyecek mi bunu düşünmemeliyiz. Bunu düşünürsek o zaman imanımız kamil olmayacak. Tabii ki bu doğrudur. Allah-u Teala hiçbir hayırı zayi etmez. İnnallaha la yuziyu ecrel muhsinin. Allah-u Teala muhsinlerin ecrini zayi etmez. Fakat iyilik yapanın ecri düşünmemeliyiz. Gerçek iyilik budur ki hiçbir mükafatı beklemeden yahut bir hırs olmadan yapmalıyız. Ve bu usulü gözümüzün önünde bulundurarak insanlara dahi güzel ihsan muamele yapalım ve birbirimizin hakkını dahi verelim ki Allah'ın emridir diye. Birbirinize karşı hüsnü amel yapalım. Resulullah'ın sünnetidir. Resulullah'ın buyruğudur ki birbirinizin hakkını vermeye çalışın ve güzel ahlak gösterin. İster insanlardan onun mükafatı size verilsin yahut verilmesin. Allah-u Teala mutlaka bu hayırın mükafatını verecek. Bizim Rabbimiz böyle muamele yapıyorsa bize karşı o zaman ne kadar fazla bizim görevimizdir ki bunun Allah-u Teala'nın rızası için bütün Allah-u Teala'nın emrettiği bütün işlere göre amel edelim ve bütün kötülüklerden korunalım ki Allah-u Teala onlardan korunmayı emretmiştir bize. Buraya gelerek, bu ülkelere gelerek, ilerlemiş ülkelere gelerek bizim durumlarımızı ve hürriyet adı altında her çeşit boş işlere girmek, lağım işlere girmeye, bu duruma girerek durumumuzu daha fazla muhasebe etmeliyiz. Bazen el açıklığı iyi yapmaya mani oluyor. Durum iyileşiyor, insan unutuyor geçmişi. Biz zannediyoruz ki filan dünyadaki iş eğer bir yapmazsak zarara gireceğiz. Fakat Allah-u Teala der ki rızık veren benim. Bu maddi insanlarda bu genel olarak görülür ki bakar ki zarara girmeyin ve Allah'ın hakkını vermiyor. Ve şanssızlıkla aramızdan bazı kimseler dahi bunun kapsamındadırlar. Kendi namazlarımızı, kendi işlerimiz için feda ediyoruz. Namaz vakti gelince diğer işi vardı. Namazı terk etti. Ve bazen namaz daha sonra cem ediyorlar. Bazen hiç kılmıyorlar, unutuyorlar. Fakat dünyadaki işi bırakmıyorlar. Bundan korunmaya çalışmalıyız. Yahut öyle çarçabuk kılıyorlar. Nasıl ki bir farz vardır ki onu atalım. Daha önce de söylediğim gibi bu Allah-u Teala'ya karşı olan sevgi değildir. Bu dünyaya karşı olan sevginin belirtisidir. Eğer Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam biatının hakkını vermeliyiz eğer o zaman Allah-u Teala'nın ibadetinin hakkını dahi vermeliyiz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam dikkatimizi bu yöne çevirmiştir. Bu gerçeği anlayın. İbadet Allah-u Teala'nın kişisel sevgiyle yapılsın. Asıl budur. Allah-u Teala'nın ibadetini yapılın ki farz olarak onu baştan savmayın. Farzda kişisel sevgi söz konusu olsun ve onunla renklenerek bu ibadet yapılsın. Ve kişisel sevgiyle ibadet olursa o zaman dünyadaki bütün gayeler yok olacak. Dini dünyadan üstün tutmanın gerçek
gerçeği o zaman belli olacak. Dünyadaki gayeler yok olunca o zaman Allah-u Teala öyle yollarla rızık verecek ki insan asla onları düşünemez dahi. Allah-u Teala şöyle buyuruyor: "Men yettakillaha yec'al lehu mahracan ve yerzukhu min haysu la yahtasib." Her kim Allah-u Teala takvasını benimserse, "Men yettakillaha yec'al lehu mahracan." Her kim Allah-u Teala'nın takvasını benimserse, Allah-u Teala onun için mutlaka bir yol açar ve ona öyle yerden verecek ki oradan rızık gelmeyi asla düşünemez dahi, aklına dahi gelemez. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyuruyor, bunu izah ederek, el açıklığının usulü takvadır. Dedi ki bu tam doğrudur. Allah-u Teala kendi kullarını zayi etmez ve onlara diğer insanların önüne el açmalarına mani olur. Benim güvencemdir. Eğer adamın birisi gerçek muttaki olursa, Allah'lık olursa 7 nesline kadar rahmet ve bereket elini koyar. İlla ki öyle Allah-u Teala lütfundan mahrum olursa kendi kötü emirlerinden dolayı o başka. Yoksa Allah kendisini korur. Mesih Aleyhisselam şöyle diyor: İnsan bütün vesileleri yok etmeli. Ne kadar elde varsa. Yalnız Allah sevgisinin vesilesini baki bıraksın. Bir tek vesile olsun. Bir yol olsun ki onunla bütün şeyi elde edebilirsiniz. O da Allah sevgisinin vesilesidir. Doğrudur diyor. Her kim Allah'ın olursa Allah onun olur. Sonra diyor ki öyle olun ki size Allah-u Teala bereketleri ve onun rahmet sizin üzerinizde insin. Yaşlı olmaktan yalnız bu dünyadaki hazırlardan istifade etmenin onun ömrünün faydası ne? Gayesi eğer bu olursa dünya benim elime geçsin ve dünyanın kolaylığı lezzetleri elime geçsin. Onun faydası ne? Onda Allah-u Teala'nın hiç parça yoktur. Kendi ömrünün gayesini yalnız güzel yemek, uykuya dalmak ve karı ve çocukları iyi yemek ve atlara sahip olmak, bahçeye sahip olmak yalnız düşüncesi budur. Yalnız midesinin kuludur o, hizmetçisidir. O Allah'ın kulu değildir. Onun ibadetini yapan değildir. Allah-u Teala kulu olarak adlandırılamaz. O yalnız kişisel gayelerini ibadet ediyor. Gayesi şudur ki benim param olsun, malikanım olsun, arabalar olsun benim elimde. Atlar vardı eskiden, onların örneğini verdi. Şimdi bugünlerde arabalar vardır. Güzel güzel araba olsun, gaye budur. Evet, bundan istifade etmek caizdir mutlaka. Fakat yalnız bu gaye olmamalı. Eğer yalnız gaye bu ise o zaman bunların kuludur ve bunun ibadetini yapıyordur demek ki. Böyle kimseler Allah-u Teala'nın ibadetini yapan Allah'ın kulu olarak adlandırılamaz. Kendi gayelerinin ibadetini yapıyordur o. Kendi maksud, matlub, mabud yalnız kişisel ilahları, hayvani istekleri yapmıştır. Yalnız isteği budur. Fakat Allah-u Teala'nın doğuş gayesinin temel gayesi yalnız kendi ibadetini beyan etmiştir. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ben insanları ve cinleri yalnız kendi ibadetim için yarattım. Kısacası hasretti Allah-u Teala. Karar verdi, sınırlandırdı.
Yalnız ibadet-i ilahi gaye olmalı. Ve yalnız bu gaye için bütün dünya yaratılmıştır. Buna mukabil diğer iradeler ve istekler oluyor dünyada. Bunun tam tersi yapılıyor. Bunun yerinde başka iradeler vardır insanın. İnsanlar dünyaya daldılar ve diğer istekleri vardır. Allah-u Teala'yı elde etmek yerine dünyadaki lezzetler daha da çoğaldı bu gayeler. Bu işler düşündürücüdür. Nasıl hayatımızın gayesini elde edelim? Bu yalnız bu dünyayı düşünmeyelim. Bizim düşüncelerimiz, bizim çabamız yalnız bu dünyayı geçirmek için olmamalı. Dünyanın asıl gayesini elde etmek için bütün yeteneklerimizi çalıştıralım. Bu ülkelere gelerek biz Allah-u Teala'nın lütfunu cezbetmeye çalışarak onun ibadetine hakkını verenler olalım. Bizim iradelerimiz, bizim isteklerimiz başka olmasın. Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi. Yaratanımızı tanıyan olarak, onu tanıyarak kendi doğuşumuzun gayesini tamamlayalım. Bu çağda bu gayeyi Mesih Muhammed Aleyhisselam'a Allah-u Teala gönderdi. Onu tamamlayan olalım. Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Ben şu gayeyle gönderildim ki imanları kuvvetlendireyim ve Allah-u Teala'nın varlığını insanlara ispat edeyim. Çünkü her kavmin iman durumu çok zayıflamıştır. Ve ahiret yalnız bir hikaye olarak kabul edilmektedir. Hiç kimse düşünmüyor. Zannederler ki bir hikayedir, bir şey olmayacak. Her insan ameli durumuyla gösteriyor ki nasıl yakin, dünya ve onun yüceliğine nasıl inanıyorsa, nasıl dünyadaki vesilelere güveniyorsa bu güvence asla Allah-u Teala ve alime ahirete inanmıyordur. Dillerde bambaşka bir şeydir. Dillerde, kalplerde dünyanın sevgisi üstündür. Diller üzerinde Allah'ın ismidir fakat kalplerde dünya sevgisi daha üstündür. Ve bu üstünlüğünün belli oluyor amelimizden. Diyor ki Mesih Muhammed Aleyhisselam Yahudilerde Allah sevgisi soğudu ve Mesih geldi. Onları Allah'a tekrar getirmek için ve benim çağımda dahi durum aynen böyledir. Ben dahi gönderildim ki iman zamanı tekrar gelsin ve kalplerde takva doğsun. Bizim görevimizdir. Sizin biatinizin hakkını vererek kendimizi Allah sevgisinde çoğaltalım. Tevhidimizi kalplerimize yerleştirelim. Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisine mukabil dünya ve onun kolaylıklarını arka plana atalım. Orada kalbimizde bu temiz değişikliklerle bu toplumu dahi Allah-u Teala'ya yaklaştırmaya çalışalım. Bugün dünya Allah-u Teala'nın varlığını kabul etmiyor, inkar ediyor ve her sene çok büyük sayıda insanlar Allah-u Teala'nın varlığını inkar ediyorlar ve dinden uzaklaşıyorlar. Hristiyanlıkta ve diğer dinlerde dahi, Müslümanlarda dahi bazı kimseler. Bunlar inkar ediyorlarsa böyle bir durumda Allah-u Teala'nın sevgisini kalplerimizde yaratarak dünya insanlarını dahi Allah-u Teala'nın varlığını onlara ispat edelim. O zaman biz toplantının, celsenin gayesini tamamlayacağız ve biatinin hakkını eda edenler dahi ancak o zaman olacağız. Yalnız kendimizde Allah sevgisi, Resulünün sevgisini yaratmak yeterli değil. Yalnız bu kadar değil. Bundan daha fazladır bizim işimiz. Kendi evlatlarımızı ve nesillerimizin kalbinde dahi Allah sevgisini ve onun Resulünün sevgisini yaratmak için tam olarak çaba sarf etmeliyiz. Ve aynı şekilde söylediğim gibi dünya insanlarına dahi Allah-u Teala'nın varlığının gerçeğini anlatmalıyız.
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi onun biatine girerek kendi merkezi misyonunu ve gayesini ilerletmek bizim dahi görevimizdir. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Bu celsa günleri ibadetlerimizi yükseltmek ve müstakil kalmak için geçirenler olalım bu günleri. Allah ve onun Resulü'nün sevgisinde daima ileri adım atanlar olalım. Ve dünyanın lezzetleri ve istekleri asla bize üstün olmasın. Ve bütün bunlar hatırınızda olsun. Allah-u Teala'nın lütfu olmadan mümkün değil. Onun lütfunu cezbetmek için çok dualar gereklidir. Buna çok dikkat etmeliyiz. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.